DPD Partai Golkar Banjarmasin terus menyelenggarakan program nang saban tahunnya dijalankan, yaitu Tadarus Al-Quran, Tausiah wan Buka Bersama salawas bulan Ramadan, nang pelaksanaannya di Graha YNS Center, Jalan Perdagangan, Kelurahan Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Di kesempatan kali ini, giliran pengurus Kecamatan Partai Golkar Banjarmasin Utara untuk menggelar kegiatan. DPD Partai Golkar Banjarmasin terus menyelenggarakan program nang saban tahun nang dijalankannya, yaitu Tadarus Al-Quran, Tausiah, wan Buka Bersama salawas bulan Ramadan nang pelaksanaannya di Graha YNS Center, Jalan Perdagangan, Kelurahan Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Di kesempatan kali ini, giliran pengurus Kecamatan Partai Golkar Banjarmasin Utara untuk menggelar kegiatan kamarian Sabtu 23 Maret 2024. Kegiatan diawali dengan sholat asar berjamaah, kemudian dilanjutkan dengan tadarus wan khataman Al-Quran bersama grup tadarus Pondok Tahfiz Qoryah Thoyyibah Banjarmasin. صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Guru Uria Hasnan, Lc., M.Pd., dalam tausiahnya menjelang waktu berbuka puasa bersama menyatakan, tetesan banyu mata seseorang menyambut datangnya bulan Ramadan lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dibandingkan dengan urang nang sudah banyak beramal soleh. Keilmuan keagamaannya. Dengan datangnya Ramadan menetes air mata menyesali terhadap dosanya. Terkadang ini lebih mulia di sisi Allah dibandingkan kita yang banyak sudah beramal soleh. Maka kata Nabi, "Lau qusimat ala taubatiha," andai kata taubat perempuan ini kubagi terhadap penduduk Madinah, niscaya mereka akan dapatkan porsi mendapatkan syafaat dari wanita ini. Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin Yuni Abdi Nur Sulaiman melalui Ketua Bidang Pendidikan wan Kebudayaan YNS Center, Yanil Ilmi, menyatakan, kegiatan ini merupakan program rutin yang dilaksanakan saban tahun di bulan Ramadan oleh Partai Golkar wan YNS Center. Tujuannya untuk terus merekatkan tali silaturahmi. Setiap kecamatan bergantian, dan kebetulan pada hari Sabtu ini giliran dari Banjarmasin Utara. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Bapak-bapak dan Ibu sekalian yang telah berhadir pada acara buka puasa bersama berkah Ramadan bersama YNS Center dan Partai Golkar Kecamatan Banjarmasin Utara ini. Pada kesempatan ini juga kami sampaikan bahwa Partai Golkar Kota Banjarmasin pada pemilu legislatif 2024 kemarin memperoleh tujuh kursi dan suara terbanyak untuk Kota Banjarmasin. Insya Allah, Partai Golkar akan memimpin DPRD Kota Banjarmasin. Dan mohon doanya juga, mudah-mudahan Ketua Umum YNS Center dan Ketua DPD Partai Golkar kita akan mencalonkan diri sebagai Wali Kota Banjarmasin tahun 2025 dan 2030, karena berakhirnya Wali Kota 2025. Nanti pilkadanya bulan November 2024, insya Allah. Iya. Dan mudah-mudahan Banjarmasin dikuningan oleh Partai Golkar, insya Allah. Terutamanya Banjarmasin Utara yang juga turut menyumbangkan pada Pileg 2020 tadi. Sekali lagi kami menyampaikan permohonan maaf apabila dalam pelaksanaan acara pada sore Kegiatan diakhiri dengan buka bersama wan sholat maghrib berjamaah.